Bienvenidos a esta guía técnica sobre robot Roomba y 7. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Hoy vamos a hablar sobre un problema común que muchos usuarios de Roomba y 7 pueden experimentar: ese ruido raro que hace tu robot. Este sonido puede ser causado por una serie de factores, desde un motor desajustado hasta un objeto atascado en los cepillos. Ignorar este problema puede llevar a un desgaste prematuro de los componentes y, en el peor de los casos, a la rotura del robot. Así que es importante actuar a tiempo. Para esta reparación, necesitarás algunas herramientas básicas: un destornillador de estrella, un destornillador plano, un paño limpio y, si es posible, un multímetro. Vamos a comenzar con el paso a paso. Primero, asegúrate de apagar el robot y desconectarlo de la base de carga. Luego, con el destornillador de estrella, retira los tornillos de la tapa inferior del Roomba. Hazlo con cuidado para no perder los tornillos y asegúrate de guardar la tapa en un lugar seguro. Al levantar la tapa, podrás acceder a la parte interna del robot. Observa bien los motores y cepillos. Si ves que alguno de los cepillos está obstruido o atascado, retíralo con el destornillador plano. Limpia cualquier residuo que pueda estar causando el ruido. En algunos casos, el motor puede estar desajustado. Para ajustarlo, asegúrate de que todos los tornillos estén bien apretados, pero no los fuerces demasiado. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Una vez que hayas revisado todos los componentes, es hora de volver a montar el robot. Coloca la tapa inferior de nuevo y atornilla todos los tornillos que retiraste anteriormente. Asegúrate de que todo esté bien ajustado y que no falte ningún tornillo. Ahora, enciende el robot y verifica si el ruido ha desaparecido. Si todo está bien, enhorabuena. Has solucionado el problema. Para evitar que el ruido vuelva a ocurrir, asegúrate de limpiar los cepillos y los filtros de tu Roomba regularmente. Además, revisa que no haya objetos grandes o sueltos en el suelo antes de que tu robot comience a limpiar. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.